Welcome to back my YouTube channel Karbi Anglong arat kedo-an aphanta aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Lang-ik tha donmarli atum, neli dak Hojai Paikari Bojar along vangsi labangso a video nanglitum aphan nangpaklanglo, lasi labangso a video nanglitum kecheng pen kejut nanglangdun-ik tha. Donmarli atum, neli dak Hojai Paikari Bojar along nonsi kevang-ik chenglang. Lapen labangso bojar along neli kevang-ik chenglang pusitame ilitum Karbi akhei atum ta penang an lohan kachojor atum do-ikpiklo donmarli atum, lasi ilitum Karbi akhei atum ansosesi ilitum bor-ipik nanglang donmarli atum. Lasi ilitum Karbi akhei atum komane abangphu jongsi lohan kachojorji aning kehang dolang pulo tangte, labangso bojar along nanglitum kit nangkedun tang atum along pusitame nanglitum nangdun pen nanghumridun pen pusitame labangso abojar along nanglitum lohan nangchojordun-ik tame donmarli atum, ilitum labangso bojar along nangchojordun pusitame jat ahan le nanglitum van pusitame ladak ke nanglap nanglap donmarli atum. Lapen ladak abojar along ke adap prang lapen anerlo 11-12 bajilo pulo tangte ladak nanglitum jat ahan le van pusitame nanglap titi pusi neliphan nangthan. Donmarli atum, neli ta labangso Hojai Paikari Bojar along kevang cheng pen pusitame nening ingsampik an donmarli atum lapen ning karongpik an donmarli atum, ilitum Karbi akhei aphan kachetheklong apot. Lapen labangso Hojai Paikari Bojar along ladak ke arnivang lapen adap vang ta bojar dolo pusi nangthan donmarli atum. Lasi Karbi akhei atum komane abangphu jongsi nangjordunji aning abang do pusitame adap prang prangsi nanglitum ladak nangjordun nangji donmarli atum. Theklonglo donmarli atum, jo arleng do-ikpik jo. Lasi neli ta non ke hem kedampo pusi mathalo donmarli atum. Neli ta adap prangsi kevang amat arleng do-ikpik nangji donmarli atum. Side re, side re. Oh, side yok dada. Oh, jo han ta do-ikpik nang donmarli atum, lang-ik tha. Main road ta helo-ikpik lang don atum jo, nonsi kedamlok lang neli ta. Main road lepo, lepo, lepo. Oh, lechelo don atum jo. Laipi mondir agen ni don atum jo, lang Hojai alongsi dolo lata. Langmesai station train ali lo lake. Hojai train ali lo don atum.